Le ntsholongwane ye-corona iluqhoqe amadolo yaludodobaliza uqoqosho lweli. Izigidi ngezigidi zabemi beli ziphelelwe imisebenzi. Ngelixa iliza lesithathu lingxange emnyango, Umongameli Ramaphosa uthi umbutho olawulayo mawudlala indima yalo ukuqinisekisa ukuba ayahla amanani osuleleko lwale ntsholongwane. Okuquka ukukhuthaza kwabantu ukuba bayogonya. Uthi ngaphaya kwamazwe alikhulu azibandakanye nekhwelo lokuba kubekwe bucala amalungelo obunini kumachiza e-COVID-19. I want to reiterate that our ability to manage this phase of the pandemic will depend on the behavior of our people, the speed with which we can vaccinate eligible citizens, and the extent to which we contain further spread. Umongameli Ramaphosa ukwamemelele ukuba kuqiniswe imigaqo-nkqubo yokuqesha abantu koomasipala. Now, in addition to the challenges posed by COVID-19, our movement is also going through a period characterized by instances of ill discipline, disrespect for organizational norms, values, and resistance. This is not unexpected. Any project of renewal and rebuilding will encounter resistance from those who benefited from the deviant practices of the past. Nanjengoko kusiza unyulo lomasipala ngo-Oktoba, i-ANC izimisele ukufumana uloyiso olumandla.